di sini. Oke. Dan selepas ini kita coba masuk ke kawasan Sabah Forest ya. Walaupun dikenakan perintah PKPC, saya akan coba berhubung dengan pegawai polis di sana untuk meminta keizinan masuk ke kawasan Sabah Forest. Oke? Oke, mas ya. Nanti lagi di sana. Nah, saya dalam perjalanan di Marintaman sudah saya ambil tuh barang. Jadi kamu tidak payah tunggu di gate SFI kan? Nah, saya sama sapinya pemerintah. Oke tuan, oke jumpa nanti. Selamat petang tuan. Ya, mau antar ini food bank. Apa ini? Pungutan daripada orang ramai. Sudah dimaklumkan ini. Juga baru saya bertelepon sama Rusdin dia kemarin. Siapa yang motel? Siapa yang motel sih ya? Lepas kasih turun, saya balik sudah. Saya pun tidak mau lama-lama. Saya paham juga. Ya, ini bantuan daripada pengurus Basar Prismat. Nah, selamat bertugas tuan. Kita ini bang begini nih. Ya itulah, saya pun nih. Ya, itulah saya pun menjalankan tugas juga. Kasih sampai itu bantuan orang lain. Ya, oke. Nah, sekarang kita telah pun selesai ya menghantar bantuan kemanusiaan pada pekerja-pekerja di Sabah Forest di SPM Motel. Tanggung jawab kita sudah selesai untuk hari ini. Semoga dengan bantuan saudara dan saudari akan meringankan bebanan kawan-kawan kita di Sabah Forest yang terkesan dengan situasi masa kini. Jadi begitulah ya, kita bersyukur pada semua sumbangan yang telah disalurkan oleh kawan-kawan kita dari luar sana. Jangan lupa ya, like, share, dan subscribe. Oke. Hari ini misi bantuan kemanusiaan ke Sabah Forest Industry ya, Forest Industry. Kita mengantar bahan keperluan makanan seperti bawang besar, bawang bombay, kentang, dan bawang merah. Kita juga menghantar minyak masak dalam plastik. Semoga urusan pengantaran ini berjalan dengan lancar dan dipermudahkan. Doakanlah perjalanan kami hari ini.
Di kita mendapat ya kebenaran daripada pegawai yang bertugas pada hari ini. Terima kasih kepada pegawai yang bertugas. Jadi kita terus saja berjumpa dengan EJK Food Bank di SFI Motel untuk acara yang seterusnya ya. Jadi kita terus SFI Motel untuk menghantar bekalan makanan kepada mereka. Oke, ini adalah SFI Motel. Jadi kita terus saja ke pintu depan ya. Kita pintu depan, begitu kawan-kawan ahli jabatan kuasa Food Bank sedang menunggu ketibaan kita nih di sini. Oke, jadi kita terus parking. Syukurlah kita punya bantuan untuk kawan-kawan kita di Sabapures, banyak yang membantu lah. Kita bersyukurlah pasal tidak putus mulai bentuk. Ini kawan. Macam minyak ini. Minyak masak. Allah, Minyak terima masak. kasih kawan. Aduh, mana tu troli? Minyak masak. Terus yang ini minyak masak bosku. Sini. Oke ya. Sini baru sini. Ini macam. Ambillah satu bikin. Ada itu. Ya. Kali lagi. Sampai dulu. Oh boleh Pak. Boleh Pak. Boleh kita bergambar. Ay, tak keluar. Ya, pasal kadang-kadang kita punya kawan yang penumpang nih pun orang mau tengok juga. Mau bukti ya. Mau bukti, bukan kita mau menunjuk-nunjuk. Ya. Begitu, tapi Itu perlu harus kalau betul. sekarang. Itu harus betul. Harus. Ya. Sekarang ini perlu. Mau kasih posati juga penyumbang. Iya betul. Itu harus betul. Ya, Jauh-jauh lagi. Oke. 1, 2, 3. Satu lagi. 1, 2, 3. Oke. Pak Mam juga cakap sesuatu lah, pasal ini ada video juga. Pak, Din. kalau ada mau cakap sesuatu kepada yang menyumbang di luar sana. Oke, Assalamualaikum dan salam perpaduan. Kami mewakili daripada warga Sabapures Industri ya. Jadi kita nampak sedia apa yang telah disumbangkan oleh rakan-rakan kita yang berada di luar SFI, apa yang dipahamkan kepada kami mewakili Icik Prancis. Penyumbang-penyumbang ini daripada rakan-rakan Sabapures yang bekerja di luar negara ya, dan juga dalam negara. Jadi kami amat terharu dan kami betul-betul mengucapkan jutaan terima kasih di atas keprihatinan Anda. Semoga dengan jasa dan budi yang telah Anda taburkan ini, kami hanya mampu berdoa mengucapkan jutaan terima kasih dan Allah saja yang dapat membalasnya. Berbanyak-banyak terima kasih daripada kami. Jadi Prancis, terima kasih karena mewakili yang tidak putus-putus memberikan bantuan kepada kami daripada hari-hari sebelumnya dan sehinggalah ke hari ini beliau ada menghubungi apakah keperluan lagi yang kami perlu di sini. Jadi beliau telah menghantar ubi kentang, bawang besar, bawang merah, bawang putih dan juga minyak. Jadi ini adalah keperluan asas yang betul-betul kita perlukan. So terima kasih pada rekan-rekan dan juga saudara kita Prancis lah. Rekan yang terputus lama sudah meninggalkan SFI, tapi kerinduan mereka masih di sisi hati pekerja-pekerja SFI. Kita amat terharu dengan sumbangan yang tidak putus-putus daripada rekan-rekan kita di luar. Terima kasih Saudara Prancis. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rekan-rekan yang di luar negara sudi menyumbang uang untuk membeli barang makanan khas untuk pekerja-pekerja Sabapures. Yaitu saya ucapkan terima kasih kepada Saudara Vitalis Mingkong. Saya masih mengenali beliau. Beliau pernah bekerja di SFI, yaitu di Jabatan Recovery. Jadi saya dipahamkan beliau masih lagi berada di Singapura. Harapan kami adalah kami cuma dapat berdoa dan mengucapkan ribuan terima kasih di atas sumbangan beliau. Semoga beliau dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Terima kasih. Ya, mungkin ini Cik Jamri ada Oke. apa-apa. Tapi untuk kampung Sama aja. Oke. Terima kasih ya kepada terutama kepada penyumbang dari luar negara, dalam negara, kawan-kawan yang masih mengingat kami di sinilah. Oke.
Terima kasih juga kepada saudara Prancis untuk mewakili mengantar barang bantuan untuk keperluan warga SFI. Saya rasa itu saja lah. Oke. Masih Tuan. Jadi beginilah kita memang masih mengharapkan sumbangan berterusan daripada kawan-kawan kita di seluruh Malaysia dan di luar negara, karena kita tidak tahu bila masalah SFI, pekerja SFI ini akan selesai. Mungkin juga tidak dibayar dan mungkin juga dibayar, dan selepas bulan ini gaji mereka dia. Kalaulah saya sendiri berada di kedudukan mereka, memang saya mau menangis, karena mungkin kalau saya satu orang, saya boleh gagahkan diri saya untuk menempuhi cabaran dan dugaan begini. Tetapi kalau ada istri dan anak kita boleh menangis dan gantung diri. Saya hati-hati meneruskan sumbangan ini. Ya, Masih Tuan. ya, itu adalah rezeki. Karena kita dikelilingi oleh orang yang dermawan dan baik hati. Iya betul. Kalaulah tiada orang yang dermawan dan baik hati, mungkin mereka pun ingin menjauhi kita semua. Jadi begitulah, kita harapkan sumbangan ini akan berterusan lah untuk food bank di Sabah Forest ini. Terima kasih. Karena kalau food bank ini tiada penyumbang, tiada iyalah. food bank. Ya. Jadi mungkin akan orang berhenti mau menyumbangkan uang, tiada juga food bank kita, Ya. kamu ini kan. Jadi begitulah harapan kita ya. Oke. Terima kasih. Okay, yes, I am Susano with to take our food. No, and then we call it the food, and then we will give to the SFI. Menuju. Okay, right. Dari luar negara. Oke, luar negara. Good. Oke, nama sini saksi ya. Oke. Sini tanda tangan. Oke. Nah. Tahu kiri nih. Ini apa? Ini orang legend nih. Bekas apa ini? Pengurus Presiden Kesatuan Sekerja Malaysia. Kesatuan Sekerja Sabah Forest. Oke, Saudara Kamal Mustafa. Oke, Bang, mari kita bergambar. Oke. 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 Salam bertemu kembali. Ini daripada FC Channel ya. Hari ini kita pergi membeli keperluan sekali lagi ya untuk Sabah Forest Industry, pekerja-pekerja yang terkesan dengan COVID-19, PKPD dan juga gaji 3 bulan yang tertunggak tidak dibayar oleh company ya. Jadi hari ini kita pergi membeli keperluan makanan, salah satu kedai ya di Freshmart. Kita membeli ini bawang bombay, dan juga kita membeli bawang putih. Oke, jadi jom kita pergi tengok ya, adakah masih bawang yang dijual di sini. Kita membeli harga yang agak murah ya, saya dipahamkan murah ya di sini. Ini adalah Freshmart. Oke. Oke, masih ada bawang bombay ya. Ini bawang bombay 4 kilo ya, bukan 5 kilo kah? Yang mana? Ini Yang kemarin saya beli itu 5 kilo. 5 kilo kan? Habis sudah, tinggal ini. Dan ini berapa? Berapa kilo nih? Yang mana? Ini. Ini 7 kilo ya. Oke, ini saya mau 10 apa ini? ini 10. Ini 5 lah. Ini 5, itu 5, ini 5, itu kentang 5. Ya. Ambil itu kereta seorang. Sini boleh bayar pakai kartu kan? Boleh. Boleh. Boleh juga ya? Oke. Ini saya mau beli untuk pekerja-pekerja di Sefai, Pak. Kalau bantuan di sana. Ya. Jadi ini 5 bawang apa ini?
bawang basar 5, bawang putih 5, bawang bombay 5, kentang 5. Cepat sudah habis tuh bawang merah. Oke, jadi inilah apa ini hari ini kita membeli ya main bawang-bawang pula kita ini hari ini. Tapi apa, begitulah. Kita beli sebaiknya mungkin untuk pekerja-pekerja di sebuah forest industry ya, yang terkesan dengan sudah gaji 3 bulan ditahan oleh pihak serikat. Semenjak 11 hari bulan ini, hari ini ya, pekerja di sebuah forest masih mengibarkan bendera putih ya. Kalau bendera putih ini memang tidak baik lah kalau dikibarkan. Orang bilang menandakan kematian. Tapi ini pekerja sebuah forest ya, mengibarkan bendera putih disebabkan oleh tiada gaji 3 bulan. Jadi inilah bantuan-bantuan yang saya terima daripada orang ramai. Hari ini kita setelah misi pertama kita beli, kita sudah antar pada 7 hari bulan yang lepas kita sudah antar bantuan seperti gula, garam, tepung, beras, dan juga minyak masak ya. Jadi hari ini kita membeli pula kentang 5 karung, bawang bombay 5 karung, bawang putih 5 karung, dan bawang besar 5 karung ya. Oke. Kita harap ya, dengan bantuan orang ramai yang disalurkan ke akaun Christine Robert di Maybank 1601-392-74486. Semoga semua penerima yang budiman terus menyumbangkan uang untuk bantuan kepada pekerja-pekerja sawah forest industry ya. Bos, ada jatuh ya. Jadi, sayang itu. Oke, ini saya jumpa di sini Prismat ya, salah seorang daripada pekerja sawah forest yang terkesan ya. Ini kawan saya juga nih si Alex. Jadi kita tanya dia sedikit pasal dia punya penanganan lah sekarang ini yang terkesan dengan COVID-19, PKPD dan juga tiada gaji selama 3 bulan ya. Jadi macam mana, apa pendapat kau nih? Oke, terima kasih karena bantu kami pekerja-pekerja Sifai, termasuk barang-barang makanan lah. Terima kasih atas banyak-banyak lah. Dan kami dapat balas kata kamu makanan programnya. Bagi saya, kalau pasal gaji itu harap-harap kerajaan buat keputusan lah. Buat keputusan sama ada kami diteruskan kerja atau tidak. So, supaya kami senang buat keputusan alat itu kami masing-masing lah. Sebab kami pun sama pun ada keluarga, sekarang ada anak, ada bini. So, harap-harap yang pihak-pihak yang tertentu itu pahamlah dengan keputusan kami sebagai Sifai. Sudah 3 bulan ini kalau habis lagi bulan 7 ini mungkin 3-4 bulan sudah. Harap-harap ada tugas-tugas di atas itu pikir-pikir lah kadang-kadang kami di Sifai. Oke, itu aja. Jadi sementara kita menunggu pembayaran gaji. Jadi apa harapan saudara Alex tentang dengan penyumbang-penyumbang di luar sana yang ingin membantu kepada kebajikan pekerja-pekerja sawah forest ini? Ya, sekali lagi saya cakap terima kasih ya. Terima kasih kepada kawan-kawan kita yang di luar banyak membantu pekerja-pekerja Sifai dari segi food bank yang terletak di Sifai Motel. Terima kasih lah Kak. Saya pun nggak tahu macam mana lagi bercakap kepada pihak-pihak yang terlibat dalam sumbangan ini lah. Terima kasih banyak-banyak dari saya dan pihak pekerja Sifai lah. Bersama. Oke. Jadi kita ucapkan sukses kepada pekerja-pekerja sawah forest industry ya untuk bertahan dalam kemulut
kesusahan sekarang ini, dan kita harapkan sumbangan daripada rekan-rekan di luar Sabah Forest dan Sekitang juga untuk food bank di SFI semoga berterusan lah. Kita masih menagih simpati daripada orang ramai untuk menyalurkan bantuan berterusan. Oke, sekian dulu hari ini ya. Selamat kita berjumpa lagi. Oke. Oke, terima kasih. 230 65. Kami saya sekarang. Oke, jumlah pembelian kita hari ini adalah berjumlah 495 ya. Jadi kita harap semoga semua apa yang kita belanjakan untuk pekerja-pekerja di Sabah Forest daripada sumbangan orang ramai ada transparan. Oke. Kita mengucapkan syukur dan terima kasih kepada semua penerima sumbangan Anda. Kita pergunakan sebaik mungkin ya untuk kebajikan pekerja-pekerja di Sabah Forest Industry. Oke, sekian dulu untuk hari ini. Salam, kita berjumpa lagi. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Channel. Saya mohon orang ramai membantu kepada SFI. Hari pertama saya boleh hit 1.480. Nah itulah. Jadi begitu bermurah hatinya semua kawan-kawan kita ini. Orang ada banyak yang saya tidak kenal pun ada datang membantu. Lalu kita bilang cukup. Itu tujuan dia tuh untuk adalah kawan-kawan. Saya tidak ada kepentingan kawan-kawan. Ada juga batin yang telah memberi adalah itulah saya bersyukur dikelilingi oleh kawan-kawan yang dermawan. Jadi itulah memberi sumbangan. Ada juga yang saya memberi sumbangan yang banyak. Jadi begitulah saya pun tahu dengan sumbangan apa ini daripada kita punya kawan-kawan di luar sana sampai ke seluruh Sabah sudah yang menerimanya. Jadi saya bilang ini rezeki untuk kerja Sabah Forest. Itulah ya kita berharap. Saya rasa kita berharap kawan-kawan kita tanpa mengira agama, kehidupan, pangkat, kita mesti membantu memberi semangat kepada putri. Kami pun memang alu-alu kata dalam keadaan sekarang 3 bulan saya ganti apa kita dapat reflect orang boleh mengisi dapur kan dalam tempoh-tempoh ini. Jadi memang kami ucapkan ribuan terima kasih kepada yang telah mengambil inisiatif dan cepat sendiri mencari cara usaha sendiri mendapatkan bantuan. Kami sangat prihatin lah kalau kebilangan kita rakyat Sabah yang sudah terlihat semua yang telah viral di media sosial. Kita rasa kita bertanggung jawab atas apa nih arahkan kita sama-sama kan. Jadi itulah kami pun sebenarnya sangat mengharap kami tidak mau juga yang perkara ini sekadar menerima bantuan saja, kita ini benda yang berpanjangan. Maksudnya terima bantuan itu terima kasih banyak lah, tapi apa yang kami sebenarnya kami mau adalah satu penyelesaian isu supaya lah kita pun mengharap kerajaan akan turun padang cara utama untuk menyelesaikan konflik yang SFI tahun pekerja dapat kerja dan kehidupan mereka akan lebih baik. Jadi apapun pada tahap sekarang ini terima kasih juga ya. Terima kasih kepada Anda, dan inilah hasilnya sumbangan yang Anda salurkan telah Encik Patrick sampaikan kepada kami warga SFI. Ya, Prancis. Maafkan saya. Prancis. Saya punya mulut sudah beberapa hari bercakap saya ini. Ini untuk bagi pihak saja. Tapi Ya. penyumbang dermawan yang di luar sana, diorang adalah juara. Saya Terima kasih. suka kasih tahu ini diorang di juara. Terima kasih. Pasal tanpa diorang, siapa lagi kita? Ya, Karena betul. dari uang diorang ini, diorang salurkan ke orang persorangan yang saya jalankan ini. Jadi mereka tidak
takut ya, itu yang saya respect sama diorang ini. Ya. Kalau diorang takut, saya rasa diorang pun tidak mau selalu duit. Tapi betulnya Tuan, karena mereka tidak takut sebab Tuan adalah orang yang amanah. Syukur, Itu penting puji juga Tuhan. tuh, Tuan. Kalau orang tidak amanah, Syukur, benar, puji Tuhan. tidak akan berlaku ya. Ya, jadi terima kasih kepada semua dramawan, semua kamu. Sekarang ini adalah round pertama ya, yang saya telah Oh, oke. keluarkan uang itu daripada hari pertama 5 hari bulan 6 adalah 1.480 dan setakat ini ini mau praktikkan pada pelajar sama terpaksa kita lakukan begini. Di sini baru tadi. Ini kita punya rujukannya. Ya, boleh juga. Saya tidak tahu kalau ada dua lagi sini ya. Lapangan. Ya. Beginilah keadaan ya di perumahan Isifa ya, yang telah mereka sudah 3 bulan tidak ada gaji ya.
Jadi mereka kebanyakan rumah di sini telah memasang bendera putih ya, tanda sebagai memprotes kepada syarikat yang tidak membayar gaji. Beginilah keadaan persekitaran di perumahan SFI ya. Itulah adalah hak mereka untuk menuntut gaji itu. Jadi kita makin dalam ke perumahan ini. Jom mari kita masuk ke dalam lagi. Seperti yang bendera yang satu ini, mana gaji, oke? Ya begitulah ya. Keluhan daripada pekerja SFI tentang gaji ya. Sepatutnya pihak serikat ya mengambil tahu pasal kebajikan pekerja ini. Selamat pagi semua, salam jumpa dalam FC Channel. Hari ini kita membuat pelawatan ke Sabah Forest Industry di mana pekerja-pekerja terjejas teruk akibat daripada COVID-19 dan juga penahanan gaji 3 bulan oleh syarikat. Jadi kita telah melancarkan satu misi kemanusiaan, memungut sumbangan derma kepada orang ramai, dan hari ini kita akan mengantar bantuan makanan tersebut kepada food bank di SFI Motel, mewakili pekerja semua Sabah Forest Industry. Mereka mempunyai ahli jawatan kuasa ya. Jumlah sumbangan yang telah saya kumpul sehingga hari ini bermula daripada 5 hari bulan 7 2021 sehingga sekarang 8 hari bulan 7 2021, semuanya berjumlah 2.630, dan kita telah pun membeli barang keperluan yang kita akan hantar pada hari ini. Jumlah pungutan round pertama adalah 1.480 dan kita telah pun membelanjakan membeli barang keperluan seperti minyak plastik, garam, gula, beras 5 kilo, dan juga tepung ya, untuk keperluan penduduk di Sabah Forest, pekerja-pekerja di Sabah Forest Industry. Jumlah tersebut pembelian adalah sebanyak Rp1.508 ya. Jadi kita sekarang memasuki perkarangan perumahan SFI untuk mengagikan bantuan-bantuan tersebut. Ya, saya coba berhubung dengan pegawai bertugas hari ini. Selamat pagi Tuan. Hari ini saya ada temu janji dengan Food Bank untuk menghantar bakalan sumbangan-sumbangan daripada orang luar kepada pekerja-pekerja Sabah Forest yang terjejas teruk yang sudah 3 bulan tidak ada gaji. Oh iya, yang program kemarin ini kan? Ya, untuk ini hari. Ini hari. Sebenarnya esok, tapi kita mengadakan lawatan lebih awal lah. Jadi barang-barang semua ada dalam kereta untuk kita agi-agikan di SFI Motel. Oke Tuan ya? Oke, terima kasih. Ada lagi? Tiada sudah. Oke Tuan. Oke, kita telah pun mendapat kebenaran ya daripada pegawai bertugas di pondok laluan utama masuk Sabah Forest Industry. Hari ini
terus kita masuk ke perkarangan perumahan SFI. Temu janji tersebut adalah jam 9 pagi ya. Jadi kita akan lewati terus ke SFI Motel untuk bertemu dengan ahli jawatan kuasa penerimaan bantuan sumbangan daripada kawan-kawan saudara-saudari Datuk dan Datin daripada seluruh Sabah. Kita coba memasuki ya kawasan Sabah Forest Industry. Kita tengok kalau ada sudah pekerja-pekerja mereka di sini yang akan memunggah, membantu ya untuk menurunkan barang-barang yang saya telah beli, keperluan tersebut. Oke. Oke. Jadi kita sudah berada ya di apa ini? Sabah Forest Industry ya. Kita akan berjumpa dengan Tuan Rusdin nih. Ya, selamat pagi. Tip. Oh tidak, saya recording saja. Kita membuat lawatan ke perkampungan di Sabah Forest ya. Permulaan nih kita ke kawasan Kampung Security. Di sini terdapat banyak kira kain rentang yang telah didirikan oleh pekerja-pekerja Sabah Forest khasnya untuk menuntut gaji tertunggak 3 bulan ya. Ya, beginilah keadaan di salah satu kampung di Sabah Forest Industry, dikenali juga sebagai Keplan. Mereka telah menaikkan bendera putih ya. Bendera putih menandakan mereka memang terdesak untuk membeli barang keperluan makanan dan juga menuntut tuntutan gaji 3 bulan ya. Ya, jadi kita berharap pihak serikat dan juga kerajaan negeri Sabah akan terlibat sama untuk menuntut pengeluaran gaji yang tertunggak kepada pekerja Sabah Forest Industry agar bebanan mereka akan menjadi ringan dan seterusnya mereka dapat meneruskan kehidupan seperti pekerja-pekerja lain yang bekerja di setiap company ataupun kawasan-kawasan tempat kerja masing-masing. Oke, kita telah pun melawat salah satu kampung di Sabah Forest ya, dinamakan Kampung Security. Di sini salah satu kain rantang gaji 3 bulan. Di sini juga gaji 3 bulan. Mereka menuntut gaji 3 bulan untuk dikeluarkan oleh pihak serikat, yaitu melalui receiver company ya, Grant Thornton, untuk mengeluarkan gaji mereka yang tertunggak daripada bulan Mei, Jun dan Julai. Seterusnya kita melawat ke satu lagi kampung yang di kawasan Sabah Forest Industry ini ya, dinamakan Kampung Kaling. Oke. Ini adalah
dinamakan Kampung Kaling karena pada zaman-zaman kemuncak Sabah Forest Industry pada era tahun 90-an, 80-an dan 90-an, di kawasan ini banyak terdapat yang tinggal di sini adalah orang berbangsa India ya. Karena pemilikan asal ini Sabah Forest adalah daripada Kerajaan Negeri Sabah. Tapi banyak ekspertis yang telah diambil daripada negara India untuk mengejar orang tempatan berkenaan dengan teknologi pembuatan kertas. Oke, di sini kebanyakan perumahan juga telah menaikkan bendera putih, yaitu memohon gaji 3 bulan daripada pihak syarikat. Kita nampak mereka bersungguh-sungguh ya untuk memohon gaji dikeluarkan. Pasal kalau kita sendiri ya tanpa gaji, bekerja tanpa gaji, kita begitu sukar ya meneruskan kehidupan. Sudah tentu perkara ini akan memberi impak yang besar dan memberi masalah kepada pekerja-pekerja Sabah Forest Industry dan juga istri dan anak mereka untuk meneruskan kehidupan seharian. Kita masih di kawasan Sabah Forest Industry ya, di SFI, di kawasan perumahan Kampung Keling ya. Ini ada Kampung Keling, begitu tengok kebanyakan rumah ya. Kebanyakan rumah telah memasang bendera. Salah satu yang bendera di atas ini uang ringgit, simbolik kepada gaji yang mereka tuntut untuk tempo 3 bulan. Sabah Forest Industry ini pada mulanya telah ditubuhkan bermula dari tahun 1983 ya, dari mula meletakkan tempat pembinaan ini yang terletak di Sepitang Sabah, dan seterusnya sehingga siap dan banyak pekerja-pekerja lokal yang batch pertama diambil pada tahun 1986 dan seterusnya dihantar ke Kuala Pilah di Negeri Sembilan untuk mendapatkan latihan di night. Sekembalinya mereka dari latihan di Negeri Sembilan selama 6 bulan, mereka ditempatkan di beberapa jabatan bahagian di Sabah Forest Industry. Ada juga beberapa operator ya, diantar ke Kanada untuk tujuan yang sama, untuk mendapatkan latihan ya. Jadi bermula daripada tahun 1986 sehinggalah penutupan pada tahun 2016 ya. Kerja produktif hilang, di pengeluaran kertas tidak begitu produktif masa itu. Jadi banyak pekerja-pekerja yang diarahkan mengambil cuti tanpa gaji. Ini adalah kawasan Dewan Sabah Forest Industry, dan kita memasuki lebih dalam ke kawasan perumahan C-type dan D-type ya.
kita masih di kawasan D-Type dan C-Type. Terdapat beberapa bendera di kawasan ini. Kita boleh nampak ya bendera-bendera yang dipasang oleh pekerja-pekerja. Level mereka ini lebih kepada eksekutif ya, tapi sama juga terjajas untuk mendapatkan gaji yang tidak dibayar oleh serikat selama 3 bulan ya. Jadi beginilah pemandangan yang kita nampak di Sabah Forest Industry ini. Mereka terus mendesak pihak serikat untuk membayar gaji mereka dan juga campur tangan daripada kerajaan negeri Sabah. Kita berharap pemulut pekerja Sabah Forest ini mendapat jawaban yang secepat mungkin. Seterusnya kita ke kawasan ini kawasan tenis court ya. Ini ada juga terdekat mana gaji. Seterusnya kawasan tenis court. Kita tengok ruangan-ruangan pekerja di sini. Mereka juga tulis di sini gaji. Di mana gaji ya? Untuk tuntutan. Di sini salah satu bendera di sini ya, gaji April, Mei, Jun 2021 ya. Jadi kita boleh tengok terus tuntutan gaji oleh pekerja Sabah Forest Industry ini. Setiap rumah telah mendirikan bendera putih. Semua pun bertanyakan pasal gaji. Terusnya kita ke kawasan Kampung Masjid ya, Kampung Masjid di Keplan. Kita tengok ini adalah Kampung Masjid. Ini ada di depan saya adalah masjid ya. Oke, di kawasan masjid ini juga mereka semua telah menaikkan bendera putih. Sama juga bertanyakan pasal gaji ya. Oke, mereka memang sangat terkesan dengan penahanan gaji oleh pihak serikat ya. Jadi kita memohonlah kepada kawan-kawan, saudara-saudari, datuk dan datin membantu untuk pihak pekerja Sabah Forest Industry menghulurkan sumbangan derma ikhlas kepada mereka untuk meneruskan kesinambungan kehidupan. Sementara mereka menunggu pengeluaran gaji oleh pihak serikat. Dan kita tidak nampak pihak serikat akan memberi mereka gaji dalam secepat yang mungkin. Ini adalah kawasan perumahan berhadapan dengan sekolah Padang Berampa ya. Ini ada Padang Berampa sekolah. Semua ada bendera yang telah dikibarkan oleh pekerja-pekerja Sabah Forest Industry. Seterusnya kita ke kawasan ya, ke kawasan perumahan Kampung Baru. Ini adalah Kampung Baru. Di kawasan Sabah Forest Industry ini, di sini juga banyak bendera putih ya, menuntut gaji supaya dikeluarkan. Oke, di sini kita nampak banyak bendera juga.
menuntut pihak serikat mengeluarkan gaji selama 3 bulan. Untuk pengetahuan semua, mereka terkesan daripada COVID-19 juga, dan sebelum ini mereka juga telah dikenakan PKPD ya, disebabkan oleh terdapatnya COVID-19 di sini. Jadi selepas itu mereka juga mengalami nasib yang teruk ya, penahanan gaji oleh pihak serikat Sabah Forest Industry yang sudah pun memasuki bulan ketiga ya. Oke, di sini pun mana gaji tuntut gaji 3 bulan ya. Nah, ini tuntut gaji 3 bulan. Oke. Nah, ini semua ini mereka menuntut gaji. Jadi kita berharap pihak serikat mendengar keluhan pekerja-pekerja Sabah Forest Industry ini, dan juga begitu juga dengan kerja negeri Sabah, pimpinan GRS yaitu Gabungan Rakyat Sabah, untuk turun padang membantu pekerja-pekerja Sabah Forest Industry. Oke, sampai kita berjumpa lagi di lain video yang saya kongsikan. Semoga kawan-kawan, saudara-saudari semua di luar sana mendapat manfaat daripada kongsian saya ini ya. Oke, kita berjumpa lagi. Bye semua. Ini adalah kawasan penanaman lada ya, yang telah diusahakan selama ini oleh pihak pekerja Sabah Forest Industry dan dijual ke luar. Di pasarannya ini ke Kota Kinabalu, penanaman lada ini masih diteruskan untuk menampung kehidupan pekerja-pekerja Sabah Forest Industry.